Hkothanyahu hte dai man ai tara agyi ni, dai ni du sa ai, nu wa hpung sha ni yawng hpe dai shara kaw na shadawn sha hkungga jaw dat nngai law. Shadawn sha gaw GKBC hpung chyawng ma Alexa re. Ya shadawn sha hti shakrai dat na ja jum ga gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 10. Ngai sha e, nye tara hpe hkum lap kau e, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe masin mu ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shada hte ngwi pyaw ai lam, nang hpe sharawt jahtang na na ra ai. Chyeju myit hte kangka rai myit hkum kau da e, dai hpe na a du hta galit nga u. Na a karaw lawang nungba hta tawk ga da u. Shing rai yang, Karai Kasang a mang e mung, masha a mang e mung, nang myi man pa nna kajai hkum grau ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. Ngai hpaji rawng ai hkum myit e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Na a hkum hkang kaja nga nna, na a nu nra ni gaswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng ai nsin nsi yawng hta na, Yehowa hpe kamhpa let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdung ni hpun ja wa nna, na a tsabyi htumri ni tsabyi jahku nnan hta kabrat na ra ai. Madat hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.